yes-went ɣer srid akini, anda kan ad d-nawi la revue de presse s lɛejlan akkagi, imi ṣṣbeḥ akini deg uɣmis Compétition, Ɛacur Cellul, i d-tettwalim akka d akini, yewwi-d awal ɣef Smaǧlajik, yenna-d belli ur telli ara taluft n Smaǧlajik, ɛla ḥsab-is, yenna-d yettwaxelleṣ jusqu'au dernier centime, yenna-d belli la FIFA ad d-tefk lḥeqq i la JSK, yenna-d lɣelṭa n Smaǧlajik, c'est que ur yexzir ara le compte bancaire-ines, ur yexzir ara le compte bancaire-ines, donc d ayen i t-yeǧǧan, d ayen i t-yeǧǧan ur iruḥ icetka, umbeɛd, bien sûr, tura la JSK tesɛa les preuves, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, yenna-d la direction de la JSK prépare un dossier en béton contre Smaǧlajik, axaṭer Smaǧlajik diɣenni iruḥ, yeǧǧa, yabanduni le poste-ines. Donc, un huissier de justice, ɣran-as un huissier de justice bac akkenni ad constater belli Smaǧlajik yabsenti, donc am akken yabanduni le poste-ines, voilà, d wakken i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Mer ad wen-id-iniɣ ansa t-id-xeddmeɣ le direct akini, d akini, di tama n Lezzayer Tamaneɣt, akka tettwalim ar deffir-i. Voilà. Donc, ṣubbeɣ-d ass-akini ɣer Lezzayer, akka tettwalim, aql-i la Grande Poste. Aql-i di la Grande Poste. Voilà. Bujiɣ, ha? Tbujiɣ. Tbujiɣ. Ruḥeɣ-d à la Grande Poste, sɛiɣ ccɣel dagi Lezzayer. Dɣa akken walaɣ le journal akkagi, nniɣ-as ad d-nawi fell-as. Dɣa ma nkemmel, ad d-nini diɣen d acu i d-yewwi, d acu i d-yewwi Mass Cellul, yenna-d mazal ad nrecruter, yenna-ak tant que le mercato n'est pas clos, on peut recruter. Voilà, u yenna-d dakini, akka tettwalim, la JSK aujourd'hui à Tabarka. D acu kan, aɣbel nniḍen i f-d-yehder ass-akini Compétition, yehder-d ɣef temsalt n nnezla, nnezla waqila ilaq ad iɛiwed une opération nniḍen, malheureusement. Ad t-icfu Rebbi, c'est triste pour un joueur yesɛan un bel avenir, malheureusement, mi blessé, c'est un problème. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, aql-i Lezzayer Tamaneɣt. Voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna ar tufat, dakini c'est sensible. Raju-d akkagi. Ma ulac ad neṭṭef baɛḍ yid-neɣ. Voilà. Tanemmirt-nwen ar tufat. Voilà.